Yaꞈ hk'aˇ, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ ve pa taw taˇ ha lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve awˬ meh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhꞈ keu taˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, g'a dawˇ nawˇ taˍ cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ te-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai ve ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-oˆ.